Opio en las nubes, de Rafael Chaparro Madiedo, capítulo 5. El aliento de Marilyn. Y entonces me acordé de esos baños donde había entrado muchas veces en los bares, esos baños que olían a calzones rosados y donde siempre había alguien mirándose frente al espejo y decía, oye, ¿me regalas un poco? Claro, ¿por qué no? Toma un poco. Y entonces el espejo se llenaba de pequeñas gotas de sangre y whisky, y después llegaba la policía. Tranquilos muchachos, aquí no ha pasado nada. Y sacaban al chico que había tratado de escribir su nombre con sangre en el espejo. Esos baños eran más interesantes que cualquier cosa. Siempre había allí gente que lloraba, que gemía, gente que se cortaba las mientras sonaba I Wanna Run With You, gente que pasaba sus días sobre las olas de los orines, gente que tenía el corazón ensopado en orines y whisky. I Wanna Run Without You. Gente que se levantaba en las mañanas vuelta a mierda y en la noche se iba al baño del bar y te decía, tranquilo chico, ¿todo bien? Claro, todo bien. Y después todo era igual, la música, la policía, la botella estallada en la cabeza, el ritmo de los días se vivía en el fondo de un baño con un poco de whisky, con un poco de orines, con un espejo, con I Wanna Roll With You, y al final todo bien. Eran las 3 de la tarde, hice una pequeña siesta. El ruido de Max afuera me despertó. Max estaba terminando de componer el aviso del café del capitán Nirvana. Me dijo que había que esperar a la noche para ver cómo brillaba el neón, en medio de los susurros sordos del mar. Le conté a Max el sueño que acababa de tener. Estaba en la mitad del mar y de pronto vi a Amarilla. A bordo de su bote blanco, el mar estaba perfectamente azul, perfectamente liso. Parecía una inmensa tela azul salpicada por gotas de luz. Amarilla estaba en su bote. Vestía una camisa blanca, de esas que se deben lavar a 20 grados de temperatura con jabón especial, y comía enormes naranjas azules, y me dijo con las manos, con las babas, con el sol, hola muñeco, y yo le dije hola muñeca. Y entonces, después traté de llegar hasta el bote, pero Amarilla me lanzaba las naranjas azules sobre mi cabeza. Y cada vez me iba hundiendo más y más hasta que me despertó el ruido del taladro y no le pude decir más hola muñeca. Vámonos a otro sueño. Hablamos de Amarilla. Le mostré una foto que me tomé una tarde en el hipódromo con una Polaroid de contrabando. Estaba recostado contra una baranda y al fondo se veían las graderías del hipódromo. Llevaba mi chaqueta azul, mis gafas de sol, un strike entre mis labios y un kilométrico de mina negra en mis manos para hacer las apuestas. Detrás de mí había alguna gente con gafas negras. Algunos llevaban cigarrillo en sus bocas, un hombre a mi derecha tenía una cerveza en una mano y en la otra unos binoculares. Ese día tenía ganas de mezclarme con la gente, ganas de marearme con el olor de los perfumes de esas mujeres que fumaban a mi lado, ganas de decirles muñecas, pasemos la tarde juntos. No les preguntaré el nombre, hey muñecas. El día no estaba para problemas, yo no quiero problemas. En verdad, cada vez que iba al hipódromo la sangre me bullía en mi interior. No pensaba en nada desagradable. Solamente me dejaba llevar por el sol, por el cielo azul, por el olor de los caballos y de las mujeres. Me tomaba una cerveza, encendía un cigarrillo y creía en Dios cuando una mujer pasaba junto a mí y me decía cuidado nena. Y yo les decía claro nena, sigue tu camino. Estos días son inolvidables. Los llevo en la mitad de mis huesos. Eran días delgados que pasaban como por debajo de la luz de la tarde, como por debajo de la cerveza, como por debajo de Dios. Días donde todo el mundo tenía una sonrisa en los labios y le decían a uno, no te conozco, pero me caes bien. Todo bien, claro. Ese día había ido a apostar por mi caballo favorito, Creole. Realmente era mi última esperanza. Estaba sin trabajo y lo poco que me prestaban lo invertía en Creole.
Creo que siempre apostaba por Creole porque me parecía que era un caballo que tenía un nombre honesto, limpio y fresco. Esa tarde esperaba la carrera, carril 4 para Creole. Mientras esperaba a Creole me tomé varias cervezas frías y me fumé varios cigarrillos. Observé la gente a mi alrededor. La mayoría estaban concentrados en sus apuestas. Hablaban, gritaban y se contaban las cosas que les habían sucedido esa semana. A mi lado, un anciano jubilado de chaqueta blanca y que olía a ajo me dirigió la palabra. Me trató de muchacho y me empezó a hablar de que apostar era todo un arte y que debería ser considerado una de las bellas artes. Me dijo que solo había que pensar en los nombres de los caballos. Realmente esos nombres eran pequeños poemas de una o dos palabras, leves poemas de arena, licor, emoción, sol, crines y dinero. En resumen, venir al hipódromo era la síntesis de la vida. Nada en el mundo tiene esos nombres tan sonoros como los caballos, ni siquiera las mujeres, agregó el anciano que olía a ajo. Púrpura profunda, mariposa del Tíbet, Cuba, Capitán Berlín, Comandante Cero, LSD, Estrella Polar, Orión, Sandinista, Mermelada, todos eran nombres de fuerzas, nombres que invocaban otras cosas. El anciano me dijo que todos los sábados eran sus días sagrados. Se ponía su chaqueta blanca que le había regalado su mujer y se venía al hipódromo a gastar el dinero viendo cómo LSD, Sandinista, Cuba y Capitán Berlín sudaban y corrían bajo el sol de la tarde. Vea, Púrpura Profunda es una yegua atroz. Siempre parte por el carril número 1. Es una yegua casi diosa, casi un ángel. No más hay que ver cómo entrecruza las manos y las patas. 1, 2, 1, 2. Es una sinfonía sobre la arena. Mariposa del Tíbet es otra yegua preciosa, espectacular. Parece hecha de nieve, de viento fresco. Carril número 2. Cuídese de los ejemplares de más de 3 palabras. Desconfíe de ellos, muchacho. Fíjese en Cuba. Es un macho joven, perfecto. Carril número 3. LSD, puro veneno en sus patas. Es como los hongos, como el peyote del desierto. En todo caso, al rato me aburrí de la conversación del anciano que olía a ajo y fui por una cerveza. Quería cruzarme con la gente, con las mujeres de blusas vaporosas que fumaban cerca de las barandas y que hablaban de ir a la playa a tomar el sol. Mientras avanzaba hacia el bar del hipódromo, todo a mi alrededor olía a arena, a sudor, a Chanel número 5, a labial rosado. La tarde estaba hecha de un poco de LSD, de un tanto de Heineken, de tabaco rubio de Virginia, de crin de Capitán Berlín, de champú de fresa contra la resequedad del pelo, de jeans azules, de kilométricos de minas azules y negras, de gafas de sol y de miradas que se incrustaban en la pista de arena. Creo que fue al regreso cuando tropecé con una mujer que llevaba en sus manos el diario. Pedí disculpas. La mujer olía a lavanda, a tarde de sábado. Olía como si hubiera estado sobre la hierba fresca, leyendo la página de los caballos. La miré a la cara y en sus ojos vi a una púrpura profunda, a LCD, y me dieron ganas de decirle: muñeca, no quiero problemas. Solo quiero oler tu perfume. Solo quiero pasar la tarde junto a ti. Solo quiero que hablemos y que nuestras palabras se vayan con el humo azul de nuestros cigarrillos. Muñeca, solo quiero meterme un poquito más allá de tus olorcitos. ¿Todo bien? Nos sentamos. Le ofrecí un poco de Heineken. Me habló y su aliento me pareció que olía a como debía oler el aliento de Marilyn Monroe, a rosas rojas en medio de la turbina de un DC-13, planteado en una noche de lluvia. Esta mujer que estaba a mi lado expulsaba palabras que olían a tinte dorado, a faldas blancas, a cigarrillos rubios, a café y a brandy. Me dijo que se llamaba Amarilla y que todo bien. Fresco, loco, que me sentara junto a ella, que le hablara, que le dijera: muñeca, todo bien.
que ella también respondería todo bien, que no quería problemas. ¿A qué te huelen tus sábados? Los míos huelen a brandy y rosas podridas, me dijo Amarilla mientras encendía un cigarrillo. No supe qué inventarle. Para salir del apuro le respondí que no me gustaban las rosas y que mis sábados olían a lata vacía de cerveza. En todo caso, no fue una respuesta genial, pero Amarilla se sonrió y yo me dejé llevar por el olor de su tabaco, por el perfume de su cuello, por ese desasosiego que emanaba sus palabras. Le hablé a Amarilla de Creole. Amarilla iba a apostar por el capitán Berlín. Sin embargo, Creole no ganó esa tarde y tampoco el capitán Berlín. Hacia las 6 de la tarde salimos del hipódromo y fuimos a un café de la Avenida Blanche a tomarnos una copa. Caminamos en silencio. Fumamos mientras observábamos la eterna caída de las hojas secas. El bar estaba un poco aburrido, la gente estaba como apagada, como si llevara huesos de plomo debajo de sus vestidos. Y entonces me pareció que Amarilla se estaba aburriendo y que había que hacer algo, había que decirle algo. Y entonces le solté algo. Oye muñeca, no te aburras. Y ella me dijo fresco muñeco, no me aburro. Pero al final, todo bien. Sí, todo bien. Amarilla estaba todo bien sus labios rojos, todo bien sus manos que encendían los cigarrillos, todo bien muñeca cuando me dijiste ven tranquilo muñeco, otro vodka, claro muñeca, todo bien el olor de Amarilla, todo bien la noche en el bar, la música, el vodka, light my fire, en fin, todo bien muñeca cuando encendiste mi fuego, todo bien muñeca. Al principio hablamos de nuestros respectivos trabajos. Amarilla trabajaba haciendo traducciones. Yo le conté a Amarilla que me acababan de despedir del diario donde trabajaba desde hacía algunos años en la sección de deportes. Pero le dije tranquila, todo bien muñeca. Es suficiente que estemos los dos aquí, todo bien, y que me digas muñeco y yo te diga muñeca. Mientras la noche se desangra en el fondo del vaso de licor, todo bien. Después la acompañé hasta su apartamento y nos despedimos y le dije que quería verla al otro día, que ese día había estado todo bien y que deseaba que al otro día todo estuviera muy bien. Y ella me respondió mientras encendía un cigarrillo, claro nene, todo bien mañana, nos vemos. Pero me indicó que no la llamara antes de las 10 de la mañana, porque a esa hora siempre estaba vuelta bien y no del todo bien, claro. Caminé por la avenida Blanche y desde ese día supe que Amarilla estaba hecha de mucha oscuridad, pero al mismo tiempo de mucha luz, como si se hubiera revolcado durante miles de años en la espuma del mar, en las estrellas, en la arena, en las sombras, y de pronto se me hubiera parecido así, casi perfecta, casi diosa, casi animal. Me acordé de su aliento a Marilyn Monroe. Mi cuerpo estaba impregnado de ese olor a rosas rojas y violetas, en medio de la turbina de un DC-3 plateado en una noche de lluvia. Llegué a mi apartamento y marqué con el kilométrico de mina negra el calendario de cigarrillos piel roja, donde aparecía una mujer de dientes blancos, fumando cigarrillo mientras reía. No podía dormir. Me puse a escuchar música y me recosté en el sofá mientras sonaba la Sinfonía número 5 en do menor, Op. 67 de Beethoven, ejecutada por la Orquesta de Conciertos La Morón, dirigida por Igor Maketevich. Me fumé un cigarrillo y hasta me llegaron los gritos de esa tarde, la crin de LCD, la espuma dorada de la Heineken, el labial rosado de Amarilla. Era como si esa tarde hubiera vivido a través de las gotas de lluvia de un vidrio, como si esa tarde hubiera reunido todos los segundos, todos los minutos, todas las horas, todos los olores, todos los colores que me permitieron conocer a Amarilla. Al otro día, domingo, llegué a primera hora a su departamento y me recibió con hola precioso. ¿Todo bien? Claro, Amarilla, todo bien. Luego fuimos a caminar sin rumbo fijo, compramos los diarios y nos sentamos en una banca de un parque.
Parecíamos dos pequeños colegiales leyendo los libros escolares antes de que pasara el bus. Realmente no sabíamos de qué hablar, pero todo bien. Amarilla hizo una anotación curiosa. Me dijo que los domingos siempre esperaba encontrar en los diarios una noticia especial, algo fuera de lo común. Siempre abro el diario y espero leer noticias como por ejemplo que hay una nueva receta de mariposas con dinamita o algo así. Después caminamos por la avenida Blanchard. Entramos a un almacén de chocolates. Desde que era chico no entraba a esa tienda. Una señora obesa y demasiado blanca nos atendió. Me pareció que sus senos eran como dos enormes quesos Dixie. Los chocolates tenían figuras de animales, águilas, perros, gatos, serpientes de chocolate. Amarilla compró una libra de águilas de chocolate. Salimos y fuimos a un parque a comernos los chocolates. Amarilla empezó a contar que cuando era pequeña, una vez se le apareció Santa Claus. Pura mierda. Creo que hacia el mediodía nos metimos a una película. Durante la proyección, Amarilla se recostó en mi brazo y cada vez que alguno de los personajes hablaba, Amarilla repetía el diálogo. Después salimos de nuevo a las calles. De nuevo nos metimos a ese olor a gasolina con sotana cural que tienen todos los domingos. Fuimos al malecón y Amarilla fue dejando caer una a una las hojas de los diarios sobre el agua del mar. Nos comimos toda la libra de águilas de chocolate. Toda la tarde nos quedamos observando los barcos que salían de la bahía. En la tarde fuimos a las fábricas. Anduvimos por aquellas calles llenas de humo y aceite y nos acercamos a los vagos que se calentaban las manos encima de pequeñas hogueras buscando a Pink Tomate, un gato que se le había perdido a Amarilla, un gato al que Amarilla le contaba cuentos en las mañanas, un gato todo bien, que se había ido tal vez para la miel. Y entonces seguimos caminando por esas calles, y Amarilla se acercó a los vagos, y les dijo: muchachos, ¿la han pasado muy bien? Y ellos le respondieron: no tan bien como tú, preciosas, y miel. Ese día recorrimos toda la zona de las fábricas buscando a Pink, y al final ya estábamos cansados, y yo de lo único que tenía ganas era de tenderme sobre la hierba y escuchar la voz de Amarilla diciendo: ¿la has pasado bien? Pero ella seguía obstinada buscando a Pink Tomate, hasta que se nos acabó el whisky y yo le dije: muñeca, ya no doy más. Y ella dijo: está bien, muñeco, todo bien. En todo caso, Pink Tomate se había escapado desde hacía una semana, y no había aparecido, y para Amarilla eso era fatal. Pink Tomate era su única compañía. Pura mierda. Ningún vago dio razón de Pink Tomate, a pesar de la detallada descripción que dio Amarilla. Amarilla les dijo miel que Pink era un gato que le gustaba el licor, y que si uno se ensopaba la mano con el alcohol, venía y le lamía la mano lentamente como si fuera el último sorbo. Que era un gato con problemas, qué vaina, pobrecito, pero que era un gato todo bien, un gato que la pasaba bien. Un vago sacó del bolsillo una botella y se restregó las manos en alcohol. Finalmente llegamos al puente, 8 de la noche. Amarilla miró hacia las fábricas. Enormes penachos de humo se infiltraban entre las nubes de aquel cielo de domingo. La ciudad olía a cebolla. Amarilla llamó a Pink Tomate desde el puente. Después nos metimos a un bar de la calle Sabina, entre las carreras 56 y 57, abajo del parque donde partían los buses. Bar Los Moluscos. Pedimos un par de copas de vino. En Los Moluscos el ambiente estaba algo caliente. Sonaba Wild Thing de Hendrix y varios borrachos se preparaban para armar una pelea en el bar. Amarilla fue al baño y me dijo que siempre que había una pelea en un bar se sentía en una fiesta y que tenía que ir frente al espejo y echarse labial y decirse frente al cristal: esta es tu noche, nena, mientras se daba cachetaditas, y yo le dije: está bien, nena, aquí te espero. Cuando se estaba terminando Wild Thing, un borracho le estalló una botella de vodka a un hombre de gafas verdes y camisa azul, que parecía sacado de un cromosoma de la abominable Hombres de las Nieves.
Amarilla llegó del baño, se sentó al lado mío y se puso a animar la pelea desde la barra. Movía sus brazos como si espantara moscas indivisibles. Sus manos por momentos se perdían en las nubes del humo azul del tabaco. Su voz sonaba como una lata vacía de cerveza y yo le dije, muñeca, está muy heavy. Pero ella estaba feliz y me dijo, no me jodas, muñeco. No me jodas porque cuando suena Wild Thing You Make Me Heart Sing me emociono y no pienso en nada más. Tranquila, muñeca, no quise decir eso. Fresco, loco. No me jodas, muñeco. Que cuando estoy en un bar, me gusta sentir el calor de las peleas, me gusta sentir las miradas tristes que me dicen, oye, oye, aquí estoy yo, y allá estás tú. Ven y háblame un rato. Fresca, muñeca, no te vuelva a decir eso. No me jodas cuando bebo mi whisky, muñeco. Déjame en paz. Y entonces nos quedamos otro rato viendo la pelea del bar. Y luego seguimos tomando y hablando. Y cuando iban a cerrar el bar, Amarilla me dijo, oye, ¿cómo va? Y yo dije, oye, ¿cómo va? ¿Todo bien, muñeca? Después nada especial. Llegó la policía y se llevó a los borrachos. Estuvimos un rato más en los moluscos. Cuando salimos la noche se había tomado por asalto el domingo. Las calles estaban desiertas y un viento salvaje recorría la copa de los árboles. Y yo tenía en la mitad de los huesos, en la mitad de la sangre, el olor de Amarilla. El olor de ese domingo lleno de whisky. Águilas de chocolate, babas, nalgas, lluvia, noche, peleas, baño, humo y desolación. Desamparo, silencio, el bus, la sangre, el licor, el bar, los puños, el olor de la sangre derramada, el vodka, el domingo, Amarilla, muñeco, fresco loco. Llegamos al parque, a la estación de los buses. Amarilla se subió al Maze en Trinidad, ruta 45E, transporte sin subsidio. El conductor esperaba que el bus se llenara. Alguna gente estaba sentada en el bus. Aquel bus parecía un acuario sucio, pleno de cabecitas inciertas, metidas en esa agua pestilente llena de olas de gasolina, silencio, humo, 11:35 p.m., bolsas de almacenes Only y desolación. Amarilla se subió al bus, me dio un beso en la mejilla, me sentí como cuando uno tenía a la primera novia y le tocaba despedirse entre los arbustos al frente de la casa, antes de que el papá saliera con el periódico en la mano, como si fuera a espantar con las páginas de los clasificados los besos. El Maze en Trinidad, ruta 45E, rompió el silencio de la noche y se perdió calle abajo. Al poco rato, un bus se me acercó y me preguntó ¿para dónde putas iba? Saigón, segunda etapa, respondí. El hombre del bus me hizo una señal de que me subiera. Ya estaba finalizando el domingo. Durante el trayecto no se subió nadie. Y me puse a hablar con el conductor. Le conté que había conocido a una mujer que se llamaba Amarilla. También le conté que se le había perdido un gato llamado Pink Tomate. Y que si lo veía algún día durante el trayecto entre el bar Los Moluscos y Saigón segunda etapa, me llamara urgentemente al 678-484, con el 3 adelante, porque habían cambiado el indicativo. Aquella noche el sudor de Amarilla se me pegó a los sueños. Era claro que Amarilla era un sudo luego existe. Después de una copa de brandy, sudo luego hago el café, sudo luego copulo. Sudo, luego cago, sudo, luego me angustio, sudo, luego me arañas. Amarilla era en esencia sudo, luego dudo. Max miró hacia el cielo. Me dijo que ojalá esa noche no se apareciera ningún muerto en el café del Capitán Nirvana. El mar bullía como si 1.000.000 de ballenas estuvieran revolcándose en el lecho del océano entre los moluscos, los tiburones y los cascos de los barcos hundidos. No sé qué pasaba. El día olía a atún. Era como si Dios hubiera creado este mundo a partir de una lata de atún de contenido 200 gramos. Max sirvió más vodka y yo le dije a Max, oye, ¿cómo va? Y Max me respondió, oye, ¿cómo va? ¿Todo bien?